Сибиир чөмчүүгэ кини Мааппа Куонановна Уйбанова Саха сирин бастакы дьахтар таксидермиһа. Мааппа Куонановнаны киһи 95 саастаах далбар хотун диэбэт. Кини билигин да дьиэ түбүгүн барытын кыайа тутар. Почтаҕа сылдьа таарыйа хаһыатын аҕалбыппар үөрбүтүн көрүө этигит. Бэчээтин тутаат, туох хонум баар эбит диэн арыйа баттаат, ачыкыта суох хаһыатын ааҕан барда. Мин төһө дьарыктаах буолуохпун иккирэ Дьиэ үлэтигэр дьиэ үлэтэ дьиэ Ол биһити уйуутаҥын ол бу дьиэ хааһылааһына иҥин диэбит курдук үүнээйи уу кутуутаҥын Оннук ба. Күөрүм ол эрэ. Маппо. Күрүйдүм ээ. О киһи оннук диэбэт этэбин диэ. Хас сылыннара өттөр диэтибитий? Биэс, аҕыс сыл, аҕыс сылыннара өттөр көрсүбүтүм дии. Онно хайдаа тигини ол курдуккун туох толоруйбатах. Өссө хаһыат ааҕаргын көрөммүн хөхтүм дии. Хаһыаппын ааҕатырыбын. Онтун наһаа кэтэһэбин уонна кэлэн бут сыбакка дьэ эрэйдиирэ. Мааппа Куонаановна Сибиир чөмчүүгэ диэн дьарылык ааттаах Элгээйитээҕи айылҕа түмэлин хаһаайката. Кини үйэ чиэппэрэ энтузиаст Борис Андреевтыын түмэли төрүттээччини кытта чугастык алтыспыт, элбэххэ уһуйуллубут Борис Николаевич уҥа илиитэ, көмө буолар үлэһитэ. Мааппа бу идэҕэ төһө да анал үөрэҕэ суох буоллар, оскуолаҕа оһох оттооччунан үлэлии сырыттаҕына, кини күүстээх, туруу үлэһитин, хоһуун дьахтарын үрдүктүк сыаналаан, айылҕа түмэлин төрүттээччи илиитигэр туттарбыттара кини бу олоххо дьоло буолбута. Батарея холбонор илигинэ туох элбэх оһоҕоттон кыстаабытым. Ону били биэһон кыраадыс да биэһон кыраадыс оҕону да тыыталы да тоҥорбоккобун ону тиэстээннэр Крымҥа уордахха дома ордук уорда баран сынньанан кэлбитим. Ол кэлбитим Борис Николаевич ото музейын алҕаан эрэр этэ. Хаҥа кэлбитэ 37 ылла. Эх, хос сүүрбэһиттэ ылла, 37 ылла. Ону онтон кэлээппин кытары дьэ миигин аны онно ыараҥа бистилэр. Ой куттанным аҕай хайдах оннук худуоһунньуга суох эрээри оннук үлэлиэхпиний диэн. Онтон ото уу үлэтэ диэн туох да баһаам буолла. Оны да үлэлээ да үлэлээ буолбуппар Борис Николаевич миигин хайҕаа да хайҕаа буолла дии. Били бастакы оҥоһуттан халлыбыт. Инньэ үлэһит киһини буллум диэн үөрүүтэ үрдээх. Ол аайы мин да киһиргэ киһиргэ үлэлээ да үлэлээ. Инньэ гынан ото дьэ хойбутун дии иккиэн көмөлөөн тэрийбиппит дии. Онно мин дьэ элбэх сырам барбыта. Өссө чуучулабыт кыаттарбатаҕына түүннэри үлэлиибит. Хоспут оҥоһуута кыаттарбата түүннэри уруһуйдуубут, оҥоробут, кырааскалыыбыт дьэ ордук гынаммыт дьэ түөрт сыл үлэлээммит муҥуйа сууппут. Онтубут буола эргэ били тутуу үлэһиттэрэ олорбут эргэ дьиэлэрэ этэ. Онтон дьэ хаҥа дьиэ туппуттара икки этээстээх. Көннөрү чааһынай дьиэ туоҕунан диэх диэххинэ муойган аллаах буотах эрээри өтөгүлү Уопсай дьиэ курдук. Ээ уопсай дьиэ курдук. Онно киириэхпит аҕай иннинэ Борис Николаевич ыйдан хаалаахтаата. Инньэ биир Макаров диэн уоллуун иккиэйэҕин бэйэбит оҥорбуппут кэһэрбиппит моһуйбутун. Ону маны дьэ астахпыт диэтэ. Икки сыл үлэлээн астыбыт этэ дуу. Биир сыл үлэлээн астыбыт. Умнаҥа эсиппинни. Урут аһара билэр этим. Онтон да моһуойта Борис Николаевич уохтаппатылар диэн үөрүүлэрэ үрдээх. Били моһуой көрө кэллэхтэрэ дии дьоннор моһуой аһыллыытыгар. Ол аҕана хаччыта уоҕа Ол хаччыта суох харыыта суох дьон кэлдэ кэл кэлдэ кэл иин арассыыттан онно Дьоппуонньуйаттан дикти кытта кэлээйдибиттэр. Ону саха сирин иһиттэ эриэккэ иһиттэн биирэ манна баар эбит диэн уруйбуттар өссө. Ол дьоппуоннарын инньэ ди оннук көрбүттэр. Көрөн истэн баран Ону били мин били Сославскай идэтинэн ньуучалыы да буоллар ону бөрүгүөттэтэн кынан хороҕон бэйэм ааҕан кынан уруһуйун көрөн ону түктэммин ото онон били үчүгэйдик досконааны дэки чэйэн оҥордоҕум дии. Ол иһин оҥорбут чыычылам эргэрбэт, уларыйбат. Сорохтор кэннирэ хараҕа таһыгар таххан хаалар, сороҕо иһигэр киирэн хаалар, мунну уоһун кучуччу хатан хаалар. Мин оннук гыммаппын барытын таҥнары үлэттээн ылан эһэн баран массыыканнан, миэлинэн, килиэйинэн массыыка оҥорон бараммын онон туһанаммын олох үчүгэйдик саслабыкка үтүктэн оҥоробун. Онтон буоллаҕына били пуормата уларыйбат. Манна тириитин кутуйахтан тайахха дылы барытын имитэн оҥоруу. Аны дьэ манна үлэлиэххэ наада. Онно учуутал да көмөлөһөр, оҕо да көмөлөһөр. Көмөлөһөөччү элбэх, төрөппүт эмиэ көмөлөһөр. Ордук гынан көмөлөөммүт ол түөрт сыл музейа сууппут. Онтубут күн билиҥҥэ дылы дьэ тыыннаах турар. Онтон үөрэтэргэ. Үчүгэй ол. Онто онто үчүгэй. Аты сиргэ моойдарын көрдөрөллөр дьэ маннык оҥордубут, маннык гынныбыт диye. Оччо учу экспонаттаахпыт диили кэпсииллэр аҕай. Ону устубуттарын көрдөрдөххө, дьэ иҥин араас бэтиэх онно баар эбэрим били туох ити тириэннэнэ убатардар буоллаҕына барыта тиэрэ-маары тардыллан чуучалаҥ уларыйан хаалар. Ола атын хаттыына таххан кэлэр. Оннугу элэгэддитэн көрдөрөллөр. Өйдүүллэр буоллаҕына куһаҕаны манна быйааны кэлэн баран көрөн бараннар дьэ ынырыктык көҕөөтө хайдах оҥорбуккут эйиэнэ оҥорбукку курдук уруомун үчүгэй баатык туруоруй диэн ыйытааччылар буол. Ордук. Онон кыһаллан үлэлээтэххэ туох барыта сатанар буол. Оны Борис Николаевич үөрүүтэ үрдээх этэ баайы хайдах да буолуон булбут. Эйин буламан көмүһү булбут курдук санаммытым. Отой отой дьон кэллэ да миигин кэпсээн таххар. Үчүгэй көмөлөһөөччүлэрин мин абыранным диэн. Кини учуутал буолла. Үксүн мин постоянно олорон эрэн оҥор да оҥор үлэлээ да үлэлээ буолар буоллаҕым. Ээ инньэ гынан кини били буорматын буотатын ыйан биэрэр. Маннык буолуо тутар-хабар мин оҥорбуппун. Ону дьэ инньэ гынан биитэр эбэр, биитэр көҕүрэтэр ордук гынан кини туоҕа бэйэтин көрүҥ санаата туспа. Кини оҥорбутун ким даҕаны билбэт. Кини хайдах оҥорбута да оннук туруохтаах. Оннук киһи этэ. Уонна кими даҕаны билиммэт, бэйэтин эрэ киһини билинэр этэ. Киһини киһини үөрэтэ сатаабат. Мин онтон кэлбит онтон кэлбит дьоннору учууталлары эҥин били үөрэнэ кэллэхтэ үөрэтэлиэччи мин. Ылынааччыта ылынар. Хороҕоҥ манна даана иһин билэр курдук гынар. Унтах бараммын умнан кэбиһэр. Ону били хайдаҕын ыллылар даҕаны хатаан өйдөөбөттөр били үлэлии үөрэммэтэх буолан умнуганнар эбит. Инньэ гынан туһаммакка хаалабыт үгүс. Оннук элбэх да үөрэнээччилэр. Оннук үөрэнэр эрэйдэммит оҕолорум оччо үлэлэрэ хамнастара тоҕоро көстүбэт. Арай ити Макаров миигин кытта үлэлэспит уол баран куоракка дьэ аатыран олорон. Оннук Удьуоругар уран дьоннордоох буолан буолуо. Мааппа Куонаанамна оҥорбута, туппута барыта чуо, кыыл көтөр бутыыннаахтыы турар, хааман көтөн иһэр курдуктар. Дьахтар киһи илиитэ да имигэс, туттара-хаптара да сатабыллаах буолан, бу кырачаан чыычаахтартан саҕалаан баараҕай чуучулар оннуларын булан турбуттара хас эмэ сыллар хонуктар аастылар. Борис Андреев, Маппа Уйбанова, Анатолий Макаров, Александр Сипсов курдук таксинермистардаах буолан, аан дойдуга Сунтаар Элгээйитэ маннык айылҕаны бу баардыы кэпсиир, хараҕар көрдөрөр түмэл төрүттэннэҕэ. Бу кэрэмэс саһыл Саха сирин бастакы дьахтар таксидермиһигэр улахан суолталаах чуучала. Ол курдук, Борис Николаевич Андреев Туркменияҕа юннаттарын кытта командировкаҕа барбыт кэмигэр Марпа Куонаановна бу саһылы оҥорон таһаарбыт. Мапа, бу кыра туохтары чуучала бартын бэйэҥ оҥордоҕун дии. Кыралары бэйэм оҥордум. Туһунан тугар эттиҥ дии. Ити итини Борис Николаевичтыын иккиэн оҥорбуппут. Үстэ хуйтарбыт этэ. Умалаҕа быһыллаан хаалбыт этэ. Ол иһин аһарабый тиктаан оҥорбута. Ити мурукутун мин оҥорбутум, ону чугуоптарбыта дии. Уонна бу балар тустар Титириитини уруботкатын мин оҥорор буолла. Ханнык баара чыычыланы. Аны бу кыралары баҕас манныктары мин оҥоттуун итинниктери. Ону кини туппахтаан буосатын туруоран биэрэр. Онон бүтэр. Уонна бу Ити баҕас самостоятельно дэннэ бэйэм оҥорбут хаһалым. Ханна барбытын кэннэ диэбиккин? Түркүмэнияҕа экспедиция барбыта тоҕус оҕолоох. Ол бириэмэтигэр хааламмыны бэйэм үлэлээбитим. Бэйэтинэ тигэр кэмнээн. Терапия Иван диэн бэйэм аймаҕым аҕаллым биэрдэ. Оруобуна Борис Николаевич бараары олордоҕуна мантан бууман оҥорон баран дьэ биэриэн ылбытым. Чуучулаҥа хуута буолла даҕаны тириитинэ боруоткатын эбэһээт мин ыытабын. Ол кэнниттэн чуучулаҥа сыытынан биир кыттыһар буол. Эбэһээт миинэ хуа хатаан тикпэттэр. Холобур, мин тигэргэ дьоҕурдаахпын, инньэ гынан кинилэр хабаттар расход диэн ылааххынан тигэллэр. Ону мин көтөрө-көтөрөбүн хос тигээччибин. Инньэ гынан миигинэ суох биир хатаан тикпэттэр огордук. Бастаан форматын биэрэн оҥороллор, ол кэнниттэн тириитин кэтэрдиллэр. Кинилэр үксүн моонньун уһун кынаҥа эһэрдэлээхтэр этэ. Ону били барбыттарын кэннэ көтөрү баттаан баран хос оҥорооччубун. Ол кэриэтин чаайдаабакка олоробун. Инньэ кэллэхтэринэ оруобуна сөп буолан хаалла, хайдах бу маннык буолан хаалла диэн дьиктиргииллэр. Ону мин хоруйан эппэппин оҥорбутум диэн. Батта. Ону сэрэйэллэр буола оҥорбут быһыылаах диэн. Хайдах хайдах да табыллыбат буолу үөһэ баҕайы туран моонньо хайдах тириэрдиэххиний тириитэ иһин биир тиийбэт буо хайдах да гыммытыҥый. Ордук буолааччы. Хаама эрэйдээх да куустара ускул үлээппин эрэ ханыыбын. Уонна аҕата барыта киһи илиитин иһинэн курдуктар этэ. Ону били атастаһан иҥин дуу эбэтэр кадровай эргэр аҥаалбыт буолан кыаттарбатаҕа. Ону түүннэри оҥорбуппут итини. Ол да үрдүнэн ханаабыттыын эппэтэхпит отоор ол куһаҕан баайы Куһаҕана биллэн турар отой. Онтон мантан экспедиция оҥорорбо. Араас туохтар өрөспүүбүлүкэлэргэ эрдэттэн суруйсан барар, хороҕоно састаһар гынар, муһуойдары кытары. Ол оннук гынан литирия аҕалан ону оҥоробут. Эргэ тириинэн. Биир да тирии хаалбатаҕа, арай кабааны кыайан оҥорботохпут. Ону буоллаҕына хайаабыттар диэри бэйэтэ куһаҕан баҕайы сулуойунай тириилээх эбит кабаан хибиньэ курдук. Ол иһин били ытыйан хаалбыт буолан тардыы биэрбэт ибили бара сылдьар буолан ону аккаастаабытым диэки эрэ буолла. Уонна ийэм туххара биирдэ тирии хаалбатаҕа барытын кэлбитэ барытын оҥорбуппут. Үрүҥэһэ? Үрүҥэһэ да. Үрүҥэһэ. Дьэ хаамай айдааннаах эбит ол. Уонна били ыстааннаах хототтон биир булчуту кытта кинилэргэ Борис Николаевичка тиһэн олордоҕуна били саай иһийэллэр кэпсэтэ олорон дьиэ тириитинэ үрүҥэһэ төлөрөн ыытаар диэн үөрэппит хайдах үлэргэ уонна били төбөтүн бүтүннүү тууһаан баран хүлэн баран этин тууһаан баран этин ылкаан хоротон баран тууһаан баран ыытаар диэбитин оруун оннук гыммыт этэ үчүгэй баайдык кэлбитэ онтубутун кэлээтин кытта туохтааппыт оҥорохсон аасыппыт онтубут буоллаҕына народнай бобуулааҕа эбит диэбит кэйээн дьэ ол ыт кырбыһыҥҥа тиийбиттэр уһуутаарылар биир тыһыынча ыстараап үс сыл кытаанах эрэсииннээх холуонньаҕа хаайыы дьэ оччотооҕуга ол биир тыһыынча диэн туох улугэрдээх элбэх харчы буолла онтон миигин уһуттаамаҥ Борис Николаевич үлэспитин иһин онно ол иһин кини быһыкээһин толорбутум диэбитин аны биһиэхэ кэлбиттэрэ эһэтириитэ оҥоһуллан эһэ буолан турар. Онтон муһуйбутун көрөн бараннар бу буолуох дьоннор буолбуттар эбит диэн Москваттан разрешение ыларга үбэлээбиттэр. Дьэ Борис Николаевич онно сүүрэн көтөн көрбүтэ дьэ куттанан ыстырааптан арҕаайыллар ыксаан. Инньэ гынан аһары үчүгэй муһуйдаах ханна да суох муһуйдаах ыттар эбит диэннэр дьэ Эргээннэр барытын устан ылан бараннар диэн көрдөрөннөр, дьэ буолуох диэн буолбуттар диэн хатара сырайынньа биэрэн абыраабыттара дии. Батта. Онон таах босхо үрүҥэлин аҥаалыппыт. Айдааннаах этэ дьэ. Макарович диэн киһи хотуттан туох чубуку тириитин аҕалбыта. Ону имитэн аан бастаан үрэхтэммитим. Онно дииргээбиппин буурҕаап урут тириим иппэтэх буолан эрэйдэммиппин саныыбын. Уонна уох. Онтон үөрэннэҕим дии. Кутуйахтан тайахха дылы барыта кыыл тириитэ барыта миллэн оҥоһуллар. Туох баар кыылааччылар тириилэрэ күлгэрилэр ол бу эрийэн үөниим барыта тириитэ имиллэр. Имитэн оҥороҕун. Ол тирии обработкатын сатыыр буоламмын онон да туһанан абыраммытым үлэбэр табыллыбытым. Ону ханта үөрэммиткини? Кини үөрэппитэрэ? Ону бэйэм үөрэннэҕим диэ. Кыһалҕа үөрэтэр бу. Онтон Онно кинигэни Сославскай кинигэтин ону ааҕан ону көрөн онтон үтүктэр буол. Оннук ба. Онтон эдэр таксидермистерга тугу үһүбэлиэҥ этэй? Эдэр таксидермистер ото оннук киһи мээнэ көстүбэтэ. Эриэккэ үлэти. Ону ымпыгын-чымпыгын элбэхтик үөрэппит билэр киһи эрэ үлэлиир кыахтаах. Холобур, ону дьаныһан туран сүрэх эрэ наада. Сүрэхтээх киһи тугу баарар гыныан сөп. Сүрэх наада, дьаныар наада, дьулуур наада. Оннук эрэ сүбэлиибин. Дьаныардаах, дьулуурдаах, сүрэхтээх киһи тугу баарар гыныан сөп буол. Сүүс сыл туруон сөп үчүгэйдик оҥордоххуна. Оннук били кутуйах эҥин Уонна били туоҕа наада, температуратын хепке туруох турара наада. Сибиир чөмчүүгэ музей үлэтин тас өттүнэн сайыҥҥы кэмҥэ оскуола учаастагын үлэлэтэрэ. Кыһыннары үлэлиир сүүстэн тахса араас үүнээйи мунньуллубут оранжереята, тыыннаах муннук барыта кини анныгар сүктэриллэрэ. Тыыннаах муннукка бүө аҕыс араас, 150 кыыл көтөр баар буола сылдьыбыт эбит. Ол кэмҥэ Мааппа Куонаанамна сарсыардата аан бастаан кыылларын аһатар, онтон оранжерея үүнээйилэригэр уу кутан баран музейга үлэлии тахсар эбит. Иҥин араас кыылы ииппиппит. Онтон холобур больница попугайын түөрдүөн тэҥин буолар. Анаһа үөскүүр. Ууһуур да ууһуур. Ол эрэ буолуо да биирдиилээн да элбэх, иккилии, үстүү, түөртүү. Биир үтүө күн туохпут кииспит килиэткэтин алдьатан таххан барытын тутаттаан ааспыт. Биир да урдубатаҕа. Онон эстибитэ. 40 голуб, голуб. Холууп. Дьэдьээтим. Онно кулуусайдар бааллар этэ. Эй, уонна ол эрэ буолуо да, тииҥин арааһыгар иитин, ол суолугар тиийэ. Ол суолу туохха таһуоха саалатын ииппиттэрэ биир хотуттаһы дьэртэ биир сир тоҥуспутун илиитин маннык кыйа тардаҥа биһэн балыыһаҕа урбаайан тэммитэ. Уонна киһиэхэ түһэр. Онту биирдэ босхо таххан дьэ улахан арыллаан буолбута. Мин буоллаана аһата кэлэрбэр миигин тутаары дьэ тииһин үрдэтэ утары кэлэрин абачча мас бэлэннээх дьэммин ыйга кырбыыбын Борис Николаевич оннук гынар үбүлээбэт. Ону кистээн оннук гынар бу кини көрбөтүгэр. Ол иһин миигиттэн эрэ куттанар, мин эрэ тылбын истэр. Аны били босхо таҕыстаҕына дьэ Мааппа кыылгын кыай диэн буолар. Бэйэтэ куттанан чугаһаабат. Били иһиэтэн диэтигэр кыыл көрдүгү үөрэтиэн диэн иһиэтэн илдьэ сатаабытын абааһы көрбүтэ онтон мэлтэх кинини көрдө даҕаны олох боотургуур ойуун куттанар этэ. Уонна Динго диэн ыт баарда да? Ээ Динго эмиэ оннук аһара ыкка майгыннаабат кыыл баҕайы ити турар. Туохха да топпот уонна туохха тотон сылдьар истиэпкэ мээнэ үөскээбит кыыл буолар. Ыт оҕото этэ бастаан онтон улаатан баппат буолан алтыны наһаа тыынна испиинэн тыҥааҕы куоллаан өлөрөн сыл оҥорон аайсыппыт. Улааттаҕына күүһүрэн үлэ килиэткэ бүтэр килиэккэбитин алдьатар биир хос килиэккэни олох тулуппат тииһинэн кылар этэ туоҕунан кынар эбитэ буолла ону биһиги хас да хос гынан дэлби эрийэн бааччахтаан оҥорон нэһиилэ улаатыннарбыппыт дии Батта дии. Дьиикэй баҕайы этэ. Уонна урукку кэмҥиттэн тугу хаамайахтаҕыный? Уонна улахан улаханнык оннук киһи. Өйүгэр оҕустарар курдук улаханнык туохтан да долгуйбутум суоҕа. Ыттан уонна эһиттэн эрэ куттаммыппыт. Онто ону өйдүүбүн. Дьиэ кэргэнин туһунан кэпсээри? Биэс оҕолоохпун. Онтон биир уолум ыайдан өлбүтэ, отто уолум улахан уолум быраастар күүхэмтээннэр өлөрбүттэрэ түөрт сааһыгар тиийэн өлбүтэ. Уонна кыра уолум отто уолум билигин да баар. Үс кыыстаахпын, онтуларым үс кыыс кыргыттарым бары бааллар, ыаллар. Бэйэлэрин бэйэлэрэ көрүнэн олороллор, миигин көрөллөр. Тугурдук. Онон кыргыттардаах буоламмын туохха да кыһаллыбаппын. Уолум уонна көмөнү буолар. Кыайбатахпын кыайааччым кини буолар. Анаабы иһиттим, мусейы оҥордум. Уонна тугу гыныахпыный? Тугу барытын сатыыбын. Оту да охсобун, маһы да кэрдэбин, оту да мунньабын. Хатаабатым диэн соччо суох. Арай миигин дайааркаҕар угаһаппатахтара. Уонна олоҕо барытыгар илдьибитим. Эбиэккэ да секретардаан көрбүтүм. Тракторга да суотчуттаан көрбүтүм. Араас үлэни барытын амсайан көрбүтүм. Онно барытын сатыыр этим. Ол курдук иннибин кыайан холонор. Ийэм оннук ииппитэ. Үрэҕи ыарыһах буолан били кэмэ гынаары миигин ыарахан үлэҕэ үөрэппитэ. Аҕам буоллаҕына сэриигэ 42 сыллаахха барбыта онно ол ынахпын эһэмэ диэн от охсорго үөрэппитэ от охсор этим. 12-лээхпиттэн от оххобун. Эттэ умардыл оххобутум. Онтон бырахпытым. Бу баараҕай экспонаттарынан сүдү баай, айылҕа түмэлин саҕаласпыт, инники үлэтин харгыласпыт. Сибиир чөмчүүгүн ытыгылаан, билиҥҥи үлэһиттэр сүбэлэтэллэрэ, амааталлара элбэх. Кини үбүлүөйүгэр Оһуор култуура киинэ испиктээк туруорбута. Онтон түмэл үлэһиттэрэ кинигэ бэлэмнииллэр. Маппа Куонаанамна биһиги хаамай киэн туттар бу Борис Николаевич уҥа илиитэ диэн уонна сахалла это бу уопсайынан бу көрөөччүлэр этиилэринэн Сибиир чөмчүүгүн хаһаайката диэн ааттыыллар һэ кинини Мааппа Куонаановнаны ол иһин бу Мааппа Куонаановна төрөөбүтэ бу мин аан бастаан музейга үлэлии кэлэрбэр 2009 сыллаахха киниэхэ анаан брошюра курдук таһаттарбыппыт Сибиир чөмчүүгүн хаһаайката диэн ону кинигэ гынаммыт кэҥэтэн хаҥатан бу 2 бу сыл 2014 сыллаах 24 сылга кини 95 сааһын этэҥҥэ туолуохтаах. Ол онно үбүлүөйүгэр анааммыт оннук бу передача да быһыытынан, кинигэ да быһыытынан киниэхэ оҥоһуллан бэлэх оҥоруохпутун баҕарабыт. Мааппа Куонаановна ото бэйэтэ ити кэпсэппиккэ курдук олох аһаҕас, истиҥ, көрсүө сэмэй майгылаах, үөрүнньэҥ, биһиэхэ олох наар сүбэ-ама буолар, күүс-көмө буолар. Уонна бу Мааппа Куонаановна аатын үйэтитэргэ диэммит эмиэ олохтоох оһуор культура киинигэр Мааппа олоҕун ис хоһоонун бэйэтэ манна коруйбут ахтыытынан наһаа үчүгэй спектакль туруорбуппут. Үтүө киһибит аата хайта турдун, үүнэ турдун диэммит баҕа санаалаахпыт. Үлэни өрө туппут, таксидермист сэдэх идэтин баһылаабыт чулуу үлэһит, хоһуун дьахтар, ыал тапталлаах ийэтэ эбэтэ уһун үйэлээх буолар.